А бу хайдах буолла? Акаарыгын дээн диэтилэр. Этэллэр дии ытар ынаҕа туруорбат диэн ити мин туспунан буолбатах. Кэлин токуйдуум вот биһи режиссердарбыт ынырык да үчүгүйдүк туруораллар эбит диэн. Народный театр основа артыыстар. Маннык диэн баар. Нет маленьких ролей. Биһи наар үчүгэй уонна куһаҕан диэн араарабыт дии. Онтон куһаҕан кэнниттэн көрдөххө дьиҥинэн эмиэ үчүгэй буолуон сөп. Биһиги аҕалар улуу омукпут диэн хайыахпытын наадатын этинниэххэ наада. Данил Осипов, Дмитрий Ходулов аатынан Майатааҕы народнай театр режиссера, киинэр тыаһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтиттэн төрүттээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ муммуттар хопто хаһыыта курдук сахалыы киинэлэргэ сүрүн оруолларынан биллэр. Айар үлэтигэр саха омук историятын, культуратын өрө тутар. Данил, дорообо. Дорообо. Бастаан бэйэҕин таһаҕаста билиһиннэр. Хантан төрүттээхиний, туох идэлээхиний? Сөп, мин аатым Осипов Данил диэммин. Бэйэм була Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэ нэһилиэгиттэн сылдьабын. Онно төрөөбүтүм. Оннуттан үйэм сааһым тухары онно ааспыта. Оннуттан онно олоробун, оннуттан Майаҕа үлэлиибин. Бэйэм була 1995 сыллаах хатта бу Осиповтар дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Хомойуох иһин билин төрөппүттэрим бэйэм биһи кэккэбитигэр уһуктар. Онон тими буквально былырыын эрэ киинэ улар таппынаҕым барахтаабыта. Онтон эмиэ ити бу кырдык дьонум туһунан сырдатар буоллаххына, мин аҕам ийэлээх аҕам былааннааттан сүдү боростуой дьоннор. Аҕам былаана үйэтин сааһын тухары техника үлэлээбитэ, трактористаабыта, бодобуоска да сылдьыбыта, крановщик этэ, онно бу туох баар техника сыһыаннаах үлэҕэ Майаҕа Меганострой диэн улахан тутуу тэрилтэтэ баар, онно эмиэ үйэтин сааһын тухары үлэлээбитэ, элбэх тутууларга сылдьыбыта, туох быһыытынан. Уоннаттан сынньалаҥ бочуоктаах бу туохха да хамрат биһиги кэбитин хомойуох иһин хоппобута. Ийэм былаана Скрябина Наталья Васильевна диэн. Кини буллаҕына бу мин аҕабар кэргэнин тахарыгар Скрябина диэн фамилиятын олорторбатаҕа. Скрябинанан хаалбыта. Оннуттан үйэтин сааһын тухарыттан ферма үлэлээбитэ, почта үлэлээбитэ. Уоннаттан туох отон сынньалаҥ олордоҕо дии. Вот бииргэ төрөөбүт иккиэбит, балтылаахпын. Балтым билигин Майаҕа олорор, үлэлиир, хамсыыр. Вот итинник курдук. Оннуттан оҕо сааһым чүйэ ааспыт. Кыра дьон хайдах оҕо этигиний? О, дьэ кыра дьон мэник этим, олох этэргэ олох орой мэник этим. Этэргэ орох дьонуттан ааһан иһэр этэллэр дии ытар ынаҕа туруорбат диэн ити мин туспунан буолбатах мин олох кэлбит барбыт ыты куһу барытын дьээбилээн хайаан итинник ааспыта дьонум былааннаттан миигин олох улаханнык мөхпөттөр этэ таһайбаттар да этэ онтон атаахтык даҕаны иитиллибитим буолуо оннуттан наар олох свободно сылдьар этим онно хасыр каникул буолла даҕаны хасыр да харахпын хайатарда дьиэбиттэн тахсан барабын уонна түүн биирдэ кэлэбин диэбит курдук оннук кэлэ бара хайыырын Оҕолорго оонньуугун оонньуугун хайыыбын дьэ онно ким эрэ дьиэбэр кэлэн иһэммин ким эрэ көрсөбүн дьэ онно эмиэ барабын онтон ханна эрэ кэлэн иһэммин штаб туттардыбыт олору кытта басып оннук гынан чаало почти дьиэбэр олорбот этим вот оннук курдук Оттон бу дьэ идэҕэр хайдах маннык кэлбиккиний? Кэлбиппин дьэ. Идэбэр былаана хайдах кэлбиппин диэн наарыттан телевизорынан биһээҕин өссө мэһэн хаалыска Майа диэн баар этэ. Билин да бар. Билин ол билин была НВК филиала буолла дии. А так была урут олох полноценный телевидение этэ бэйэтэ. Онно буллаҕына Аркадий Михайлович Новиков дьэ киинэлэрэ олох кэлэллэр этэ. Дьэ ону Аркадий Новиков киинэтэ кэлбит үһү ону көрөр этим. Ону көрөн бараммын хайдара наһаам сыыра ханаабытым биирдэ олорон аата. Бу наһаа да үчүгэй бу дьоҥҥо бу тугу аҕалар үөрүүнү көтүүнү да киһи куһаҕан да настроениелаах олорон баран ити кини киинэтин кытта кэнниттэн киһи хадыр чэпчээн хаалар ити кыыһырбыккын хайаабыккын хомойбуккун умна иһээн хадыр оннук киирэн хаалбыта на хаддара тоже токуйдаан барбытым дьэ хаддара итинниккэ хаддара оннук туох үөскээбит интерес онтон буллаҕына ровно биһиэхэ буллаҕына кулупка буллаҕына ким кэлбитэ Зоя Никентьевна Васильева ити ким диэн киһини көрбүккэ буолуо киһи үөйбэтэх өттүттэн. Хэп онно буллаана куһаан чүөчэн онньообула. Били кэлэн дьиэни быдьыһатыр. Дьиэни быдьыһатыр. Ити мин тугум землячкам. Ону буллаана Аркадий Михайлович эмиэ кинини били үчүгдүк оонньуурун иһин бэйэтэ кини алан оһоллоҕа дии. Ол кини кэлэн Татьяна Легантьевалаах кытта. Бо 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 бо. Ол кини буллаана биһи уромну клубка директорынан кэлбитэ. Онно кэлэн баран драм кружок диэн тэрийэн барбыта. Дьэ мин онно тиийэммин уруттараммын киирдим. Онно дьэ чэ испиктээкил иин чэ кыракый сыаҥкалары иин оҥорон бардыбыт. Ону дьомму хаддаран ынырыктык сөбүлүүр этим. Дьэ бу кырдьык мин эйгэм быһалаах диэми уонна даже ол мэниктиирим даҕаны иһин аччаабыта курдук. Уонна дьэ хаддара бу бастаан киирбитэ буолун элбэх баа буолбун киирбит онтон бүтэһигэр буллаан толох сыыйыллан ким эрэ туораан ким эрэ хайаан бүтэһигэр почти аҕыйах буолан хаалбыт оннуттан мин уже бу оскуоланы бүтэрэрбэр культураны кытары мин ситимнээх эбиппин дии санаабытым онно олтон учууталым эмиэ этэр этэ Тээн дальше культура верниэххин наада, онон туохтаах даанайдаах эбиккин диэн оннук үчүгэй баҕатык хайаан биэрбитэ. Сүбэлээн биэрбитэ. Культура киирдим, колледж культуры, Петра Алексеева 49 дроп 1. Киирбитим дьэ чаҕылхай боҕолоох дьылым. Барыта таах мин аҕай диэбит дьон оролом маннык хаамы э мен хадара киирэн маммын оо дьэ ханна ханна кэллибин диэн хадара хайаалым бэйэбин. Талаан бөҕө оҕолор сылдьаллар эбиттэрэй. Ыллыыллар хайыллар. Мин була хаттан машы ыллаабаппын даҕаны, күлээбэппин даҕаны чисто чол кырдык онньугун эрэ буллаа дьэ. Ону кирим хардара бэйэбин оо дьэ хатаан киирбэтим буллум быһалаах диэн хайдара хайаатым. Онтон буллаҕына кэпсээнтэн кэпсээн диэби курдук. Прасковья Павловна Адамова эмиэ чүүйэ. Ити мин аймаҕым олохом. Аны буллаҕына чэ Ийэм эттэ, это Прасковья Павловна Адамова диэн биһиги дьиэбит Саха театра үлэлиир дьоно кэпсэтэн көрүө дуо, билэрэ буолуо дуо диэн короче нүөмэрин булла, онно чэ киниэхэ эрийэриттан көмөлөһүн дуу баһаас аа чэ хэп диэтэ онно колледжка киирэн бараммын кинилэргэ даачаҕа туохха таҕыстым үөрэнэ диир курдук бу колледжка киирэргэ вступительный экзамен били туох актерская да айар үлэ айар үлэ туга уонна улаана чэ туох чэ история барда русской уонна литература барда чэ оннука мин нормальный этэ туха тыл өттүөр иһин нормальный математика өттүөр олох онтон булаан дьэ Прасковья Павловна тиийэммин олорон аата даачалар олорон аата үгү үөрэттибит ону дьэ Прасковья Павловна үчүгэй баатык кыһаллан туран үөрэттэ дьэ бу кэннэ маннык ааҕаҕын бу смысла маннык, маннык, хардара дьэ Бу профессионал була Профессионал була дьэ. Ону үчүгэй баатык ону көрдө ону онтон булааны хардара чэ уһун баатык үөрэттибит, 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 ону хардара олоробун, хардара ону ханаҕыллар ааһым олоробун. Дьэ билин бу Прасковья Павловна хайаабытын кэтте хатаан киирбэтэхпинэ хардара туох баай диэн. Бу дьон бириэмэтин таах бараатым манна Уже киирбэтэхпин. Ону хардара маннык токкуйдуу олордохпо Прасковья Павловна кэлэн аттыбар олордон көрдө быһалаах онно эрэйдэ. Дьэ хайаама эн тугум баар олох бэйэҕин хайаама диэтэ. Сэнэнимэ диэтэ. Сэнэнимэ диэтэ. Бэйэҕэр олох эрэллээх булуохтааххын уонна дьэ иннин хоту баран истиэт. Хөп диэтим. Дьэ онно тиийэммин вступительный экзамеҥҥа ылан көрдөрдүм барытын оҥордум. Онтон буллаана туохха директорскайга кэлэрдилэр. Онно собеседование кураторым олорор Ольга Павловна Стручкова, Мэйэ Хаалсан төрүттээх. Онно Аграфена Дмитриевна Макарова улаана баар этэ. Онно олороллор. Баабын көрдүлэр. Аа, дьэ, Осипов, дьэ, бу баалын үчүгэй эбит. Чэ, бэт, тэ киирэҕин, тыганан баран Мэйэ Хаҥаластан биллилээх дьону ааттаа диэтэ. Ээ, мин такуйдаатым. Так, ким бар? Аркадий Новиков бар дит. Хөп. Онно ким бары? Прасковья Адамова. Хөп. Уонна уонна ким да суох диэтим. Дмитрий Ходулов, Гаврил Колесов. Эс ханнык буоллун кыдьык да ким да суох диим. Башчы тугу да билбэппин буолахан. А бу ханнык буолла? Акаарыгын дээн диэтилэр. Эс онтон хайаатар ханнык буолбу киһини бу? Инде маннык улам махан бардылар. Мен ола уолайаалым онтон хандара туох киирдэ. Э алын дөкүмүммүн мин хиэхэ киирбэппин диэн короче кумаҕым тардан ыллым. Онтон бар таҕасын үүрэн истилэр. Тахан кэллим, он тахан кэлим бараммын туругун олох. Башы улуйалым, дьэ бүттүм баһалаах диэн. Онто дьиибэр эридим. Көп ааны, короче, маннык маннык буоллум. Олох барыма ханна даҕаны тур иннэ диэтэ. Прасковья Павловна эрийбит быһалаах. Тахан ыҥыран килэрдилэр, онно этте Сараватский ким эрэ үөрэххэ киирдин, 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 киирдин бүтэһигэр ити бюджетка. Осипов киирдин диэн Ольга Павловна анар куһааннык маннык тохтук көрдө. Дьэ ол кэнниттэн киирэн бараммын биирдэ дьэ хайаан бардым. Мин тугу эрэ улаханнык сыыспыппын баҕалаах диэн. Онту уже токуйдаан бардым, онно дьэ хардары бэйэм билбэппиттэн кыбыстан бардым. Бу оскуолаҕа үөрэммэтэх тугум, дьэ бу үөрэххэ киирбиппэр дьэ охсон киирэн барда. Онтон ыла олох үөрэххэ олох умса түспүтүм. Онно бастакы семестрдиттэн уже отличник буолан бардым. Это уже үөрэтэн бардым. Бу Мэҥэ Хаҥаласка кимнээх баалларыттан хаҕалаан уонна бу литератураны эмиэ хостоонтон аахтым барытын тиэн уже ол ааҕа сылдьаммын уже хадары өссө кыбыстан бардым. Хайдах маннык сылдьыбыт эбиппиний диэн. Потому что оскуола базата тэһин биир барыта баар бу Пушкин, Лермонтов, Достоевскай, хаха классика тыллахата Ойуунскайдааҕын, Алампалааҕын бары бааллар ба. Ону хостоонтон дьэ бу 2-3 сыл иһэр хостоонтон барытын аахтым онно дьэ олох кыбыстар кыбыстыбыт тугум миэхэ толчок буолбута. Онтон ыла били үөрэхпэр хайаан онтон ыла билигин историяҕа олох тщательно киирэ сатыыбын. Олох Мэҥэ Хаҥалас историятын хин үөрэттим. Оннотон атын даҕаны Мэҥэ Хаҥалас эрэ буолбакка атын даҕаны бу улуус биһиги республикабыт таһыма оттон элбэх онно хас биирдии улуус хас биирдии нэһилиэк биллиилээх улахан дьонноох буолар онно биир ол дьонунан киэн туттар. Ото идэн диир буллаах олорор. Отонну курдук аха. Сыныйан үөрэтэн баран биирдэ сыанаҕа тойго дьоҥҥо тиэрдэҕин буллаабыт да биир бэйэҥ эйиэхэ наада буллаҕа. Сөп. Сөп. Чонтон ол культура колледжыгар ханнык хайысхаҕа киирбиккиний? Мен буллана постановщик театрализованных представлений диэн тире педагог диэн. Онно буллана төчүй баатык үөрэтэллэр. Олох этэргэ на глупости времени не хватает. Хасыр даҕастан киһи аҕаскыл үөрэнэҕин. Онон үчүгэй баҕайы конечно киһи тулуурдаах киһи Хайыр уонна кырдьык бу баҕалаах киһи итини ааһар. Олору колледж диэн таатар гынан баран олох үөрэтэллэрэ олох мин туохха да биэрбэппин. Олору мин бу специалист буолан олороммун бу колледж базатыгар киһи элбэх билэр, көрөр. Хорутан үөрэтэллэр. Хорутан үөрэтэллэр. Онно, онно же теория, онно же практика. Билин булаан практика наһаа аҕыйаата. Онтон колледж кэнэ үчүгэй баҕайы. Холобура бу улахан кэнсиэрдэргэ да буоллун, испэктээкиллэргэ да буоллун, наар дьоҥҥо көмөлөһө дьаан, онно ол дьаҥын киһи дьону көрөн үөрэнэр былаане. Оннук. Онтон дьол кэнтэн үөрэххин ол хас сылынан бүтэрэн бараҥҥын ханна үлэлии барбыккыный? 2012 сыллаахха онно тюз режиссерунан үлэлии кэлбитим. Биэс сыл үлэлээбитим. 2012-ттэн Мэҥэ Хаҥалас тюзу үүнэр көлүөнэ театрга бу Ходулап театр народный норуот айымньытын дьиэтин иһинэн икки народный театр бар. Ходулап аатынан народный театр уонна Майатааҕы тюз диэн. Бу тюзта туһунан кырдык кэпсээтэххинэ тюз тэриллиитэ быйыл былырыын сүбэ сыла буолла. Бу маннаттан Тамара Романовна үлэлээбитэ. Бу кини буллаҕына Билигин бары билэҕит холобура ый суола диэн рок группа бар. Ити ити чуус иһинэн бар этэ. Ити джидалаах, ити данкетцалар, ити адирайрылаах ин барата ити чуус иһинэн бааллар этэ. До такой степени били Таһымнаах буллаа дии. Децл маяга кэлэн выступайды дылы тэрээһиннэр ыыталлар этэ. Олоро оҕолор ити пивоваром Женялаах, Амикан, инти барыта Валентин Макаров, ити Рая Рейс, ити барыта КВН, ин туохта ити Тамара Романовна ити оҕолору хайаан ити Майатааҕы чувствуга ити историята кылгастык кэпсээтэххэ итинник курдук. Хэп онто Ходулап театра быйыл былырыын тэриллибитэ 60 сыла буолла. Манна ити биһиги улахан дьоммут барыта Аркадий Михайлович Новиков буоллум, Анна Иннокентьевна буоллун, Тамара Романовна, Захар Николаевич Никитин, Александра Семеновна Скрябина, ол иннинэ биһиннибитин эмиэ үлэлиирбит улахантан дьоннорбут ити 60 сылы быһа Прасковья Павловна Адамова, ити народный театр Алексей Леонтьевич Попов, ити барыта үчүгэй баатык манны сылы сыллаан кэлэн ити театр эйгэтэ кэлэн бу Майа туга нэһилиэгэр блин театральный нэһилиэк диэтэхпинэ хаспатым буолуо. Вот. Бу оччоҕуна үүнэр көлүөнэ театр кэлэҥҥин режиссерунан ананнын. Аха, онуттан Биир сыл үлэлээбитим. Ол дьоммун дьэ Аркадий Михайлович Новиковы кытта билсэбин. Дьэ Аркадий Михайлович это өссө практика дьэ билсибитим. Ти наар кэпсиибин, наар ти Аркадий Михайлович наһаа үчүгдүк саныыбын. Ону учууталым, убайым. Кини буллаан мин мен наһаа элбэх үөрэппитэ. Онно биттэ бастаан Наар кэпсиибин курдук кэпсиэм да. Практикалын олоробут, операторскай баар этэ маннык иккис этээс эргэ театрга. Икки этээс иккардына маннык кыракый хос курдук баар этэ операторскай. Онно иккис этээһинэн тахамман түһэҕин. Онно аан наар хабылла. Аан куһаан баабын аан наар наар хабылла турар тыастаах ма. Киремит туура кэпсэтэ олоробут операторскайга. Как всегда звук көрдүлэр Ону кэлэн баран ааны кибири тэптэй. Тиэр күскэ туохха истиэнэ түстэ. Тум! Бары ону көрө түстүбүт. Нэлээпэлээх оонньо түһэн шаарпыттааһын. Хайа да быраатта хайылараат диэн шевады олстанна кэнниттэн Аян Стручков наар тигини беретер уола батыһа дир. Кэнниттэн улахан баай, уһун баай, уһун хиннигес Аркадий кыра онон ана хаама дороолоста. Антон мия кэлэн хаба кемей көрөм олору үөрдүм аай хада испе о Аркадий ой практикаммын дии. Э дьэбэт молодец дии дии ханга олору. Таһа таһарым мыраҕам иһин диэт айыс хадах буоллун диим аня чэ брат хаттаһа дьаан диэтин кэпсэтте чүйэбин диэтим ээ дьэбэт онтон ыйтта кэпсэттибит Прасковья Павловна Адамова туһунан таймаҕам диэн кэпсээтим ээ Прасковья Павловна дьэ мин эмиэ анчаҕа чудаһаныыбын мин киниэхэ эмиэ театрга оонньуур этим. Кини, кини бу семьятын Сава Алексеевич иһин буоланнар алтыһар этибит, аны үчүгэй бааты ханныыр этэ, наар миигин маннык наар Аркаша диэн ааттыыр эбит, үчүгэй баатык ханыыр, үчүгэй баатык кэпсэттибит. Онтон ол практикам бүтэн уже үлэлии кэллим. Биирдэ сааһыры Кэлэн баран, те кэллэ эмиэ кэпсэттибит хайаатыбытын олорор онно. Ары биирдэ ону кым Көрөн баран олорор диye. Көрөн мо олорор. Эми булланы көрөбүн аата наады бу. Кини хайдара киһи толлор. Аха, хаддар аны аны үөннэх баты муну көрөн мо олорор. Тугу мусерем киддах буллады yok көрөбүн. Ата тулуйбат хайатын диим Олор олор хамсаама диир. Хайдар хайатын диим хаддар уже неловко бабылаалла. Чэ чэ Киинэ уһуллаан да миэхэ диэтэ. Оо, мин наар испэр кэтэһэ дьабын. Ой, хаһан ыҥырар киинэ диэн аны хөп олох өбүлэһэбин диэтим. Дьэ, онтон былаана Чолбон диэн сурунаалга олох маннык кып-кылгас хопто хаһыыта диэн туох кэпсээн. Мэ мана Кэпсээн этэй? Долун диэн этэ. Оо, дьэти аатын онно мистим. Хэп ол мана аах диэтэ. Уонна тиханааҕын этээр диэтэ. Аахтым, онно буоллаҕына ити дьиннээхтии буолбут тоҕус устарга буолбут ти случай. Быһалаах да оннук курдук этэр автор ону буоллаҕына чэ примерно билиҥҥи кэмҥэ хайдах буолуон сөбүй уонна итиннигэ туох төрүөт буолуон сөбүй диэн ону чэ Акаа Михайловичтын көрүстэхпит кэпсэтэр этибит. Ону наар онтон дьиэтигэр ыҥырар буолла. Дьиэтигэр кэлэммит үчүгэй баатык олоробун эмиэ сөбүлэһэбит, хайыбыт эмиэ дьиэтигэр киирэн буолла Аркадий Новиков дьиэтигэр диэн. Аны улааны кини Кини чолорго ол норуот театрын салайааччыта этэ буолла. Кини улаан көөчөөн көрө аха тугу халайааччыта. Онно диалог остуруол бөтө дьалла хайылла. Бидде хоо бидде бар ба. Аны хаамай киинин устаһын жеркемнер хаамай үгэннэрэ дии. Хаамай үгэннэрэ. Ити ровно киһи өйбөтөҕүн бүтэрэн бүтэрэн баран дьарбыллаа дии. Онно ити хоптоҕо хэтин уже токуйдуу сылдьар. Төбөтөр уже хас да сылы уһа оҥорор эбит оҕонньор. Ону улааны бэйэтэ Майаҕа дьиэтигэр оҕотоон олорор этэ. Кэргэнэйим барыта манна куоракка бааллар этэ. Маннык үчүгэй били художниктар уруһуйдуур туохтаахтар дии. Мольберт. Аха. Оннуктаах. Ону карикатуралар уруһуйдуур этэ. Үчүгэй баатык. Оннуктаах. Ола дьиэтэ кидэхэн үчүгэй баатык урсуска ба эһэ тириитэ баар игин диэбит. Дьону кэл чабанна дии үчүгэй баатык экскурсия курдук хайыыр. Бу карикатуралары уруһуйдаабытын көрдөрбүтэ. Бу ханнык Аны кинигэтигэр үчүгэй баҕаны библиотекалаата. Это хоһугар библиотекалаата үчүгэй ба кинигэлэр тохтар аны хаацкалар интен хээки бөҕө баартын ну үчүгэй баатык кэпсиир этэ. Онно тосынан биһиги Маха киинэтигэр дьону туохара токуйдатыахтаахпыт, туохара мээнэ хайыахтаахпыт диэн. Бу именно кини буллаана как драматург даҕаны эмиэ ону хайыыр этэ. Били дьон итэҕэһин күлэн буллаҕа дии маннык гыныман диэн көрдөрө сатыыр этэ буллаҕа дии оннук буллаҕына хадыр үчүгэй баатык таххан табыллар этэ ону ол хадыр ол ис иһэ киирэн хаалбыт этэ онно бу ситуацияттан олоххо баар онно киһини токуйдатыахтаах уонна киһи наар үтэһэн туолбут диэн туохтаата үтэһэ туолар диэн. Бу киһи үтэһэтэ туолбут. Ити киинэни ол хайата даҕаны наар үтэһэ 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 диэн киниэхэ киирэр этэ. Ону наар ити били киинэ тугу бүтэһигэр хайыырды. Закадровай голос барар. Оһо, били били маннык үтэһэҕэ эт анньарды. Эт астаанай били дьоннор өлөр туохтара көстөрдө. Онтон ити хайаан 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 бүтэһигэр маннык тугу туолан хаалбыт. Ону буллаана наар итинникэтин токуйдуу ити хайдах хайатаа диэн. Ото осонун киһи Хада символлаан көрдөрөбүн диэн толкуйдуур. Дьэ онтон дьэ олоҥхобут ыһыаҕын кэнниттэн туха киирдибит. Куоракка Анатолий Кириллин балаҕаныгар олороммут дьонно сценарий суруйдубут. Ону улаана ити икки линия бардын да, прошлое уонна настоящее. Били киинэҕэ оннук көстөрдү. Ону чэ маннык пока непонятно курдук, онтон ортотуттан тоже өйдөнөн барар диэн уонна ити бу киһини киһи киһиэхэ куһаҕан оҥорбут иһин биир хаһан баар эргиллэн кэлэр диэн тэһиттээх эмэлээх буолар диэн ону этиэхпитин наада диэн ону те үчүгэй баатык суруйан хайаан хаддар үчүгэй баат барыта табыллыбыта артыыстара локацията туга улахан тугу тахыбыта оннуттан дьон биһирэбилин тэһин ыллаҕа дии Ото хапту хаһыыта уопсанан киэҥ болҕомтону ылбыт киинэ дии. Холобура, уопсай ол суолтата даҕаны, уһуллуута даҕаны олус табыллыбыт киинэ. Онуттан бу эн бастакы киинэҥ буоллаҕа дии. Бу Дима оруолун холобура эдэр дьон олохторо дьонор хомолтолоох түгэнэ көстөр дии. Итиннэ эн Дима оруолун дьэ хайдах ылыммыккыный? Дима оруола кырдьык итиннэ Настя уонна Дима дии Наталья Корякинаны кытта. Ити Кырдьык наһаа туохтаах туох ыарахан бар ол. Бастакы жекиинэҕэ Бастакы жекиинэҕэ аһааны буоллаана Аркадий Михайлович хайаабыта кэлэн баран эн онньуу хатаама диэбитэ. Эн бэйэҕин бэйэм бэйэҕин хайа диэн. Ол ону буллаҕына хайдах эрэ ити хаалан хаалбыт онно буллаҕына оҥоро сатыы-сатыы оҥордоххуна уже неестественно диэн хаддар ону эппитэ. Ону буллаана чэ конечно бэйэм инник киһи буолбатахпын Дима курдук. Но били случай это ситуациятыгар бэйэм туохпун бэйэм буола сатыыбын булаан бэйэм туохпун гына сатыыбын гынан баран биир ханна эрэ наһаа правильнай ханна эрэ наһаа романтичный үрдүгэр күлдүгүр буолар дьиҥинэн да куотах булаамын чэ онтон уһуллуннубут Онтон буллаҕына ити бүтэһигэр өлөр иин сыаната. Ити уллаана хардара чэ уһулла сылдьан буллаана ти лаҥка уста сылдьабыт эмиэ хардара бэт айылхалаах баайар. О дьон ити киинэттэн кэнниттэн туора буолбат немне хардара маннык туох кэлбитэ. Онтон буллаана биирдэ алаханаан буолбакка тиэмэ Аркаим Хааш кэттим. Аркаим Хааш ну хайдах гынабыный диэн. Онон тохтоон токуйдуохпут токуйдуох дьабын диэтэ. Суеталааман диэтэ. Аха, суеталаам раньше время хаяма диэтэ. Асеп. Онтон булаан ити футболканы ити хаан барта буоллаҕа хаята. Ити таҥаһа бартын буттукпут диэбитэ. Киинэ кэнниттэн. Киинэ бүппүтэ, барта уһуллубутун кэннэ тахаммыт маннык мусорный бочка баар. Оннуган бармы бартын кайма хашны ким оттаа сиппит. Онно хайы туран тетугура хаддара маннык ботугураабыта дии. Аа, бэйэтэ маннык кини туох баай. В реальной жизни ныры серьезно кей. Эп онтон ти нар көрдөххө үөрэ көлө хадьар хайы хадьар кудук ону буолан на самом деле кини ол дин дин оло дириҥник токуйдур туох киһи. Онтон эн бу холобура идэлээх артыыс буолбакка эн режиссерга үөрэннэҕин дии, аны артыыстыргар бу хайдах бастаан хайдах этэй? Отто бу ити эмиэ кырдьык туохтаах холобура ити онньурбар наар ити Аркадий Михайлович туга кэлэр. Этэрэ дии. Этэрэ. Эн онньуу хатаама диэн. Ол аатыттан, конечно, киһи хайыыр. Атын образтары тэми оҥорон, калан баран били наһаа перебарщивайдаабаккын. Перебарщивайдаабакка естественный буолуохтаах. Туосунан бу эн бекесте олоробут. Ол ону курдук буолуохтаах. Ону холоро эми атахан тужу атын булаалар буллаа. Ол иһин тинаар ини тутуһаатыбын. Ол аатыттан бу учууталын, наставнигын аҕа табаарыһын Аркадий Михайлович сүбэтэ соргутан аарыйын кытта сылдьар буллаҕа дии. Сөп. Тоти хопту хаһытын кэнтин 13 сыллаахха дьэти киинэҕэ бастакы хардыың буолла. Салгыы Итиннинэ туохха дьубутум. Киинэҕэ үлэлэспитим 12 сыллаахтан. Э, 11 12 сыллаахтан. Ким? Герой 2. Помощник режиссерун үлэлээбитим. Онтон эмиэ киинэ ханна уһулларын ис картун артыстаабатаамыла. Герои 2 улахан баай улахан ана тиме землягым Евгений Пивоваров ыҥырбыта хайаан ол хаҕана дьэ ажиотаж герой устубуттар ол иннинэ ол онно дьэ ажиотаж поэтому бутара дьэ сольтулу сылдьар дьоннор иннинэ анар туох били биһи тоҕонстарга Mortal Kombat олох онньообут аай дьоммулахпыт ол иһин эти туга үчү баат киирдаа дьэ онтон иккис чааһын эмиэ оҥоробут диэннэр онно эмиэ баран үллэспитим Сөп, аха. Ити оччотугар ол Герои 2 хопто хаһыыта салгыы муммуттар дии. Өссө Онтон булаана муммуттар кэнтэн булаана биирдэ эмиэ Чысхаан диэн киинэ тахсыбыта. Ким режиссера? Мин. Эн. Аха, онно булаана это дебют курдук хайаабыта. Ону чэ саҥа дьыллаах санан хайыктаах буолна биһи бу Чысхаан диэн тоон ардиет мороз диэхтаахтар диэн. Чон олоо эмиэ ыксал тух бөҕөтө онно. Көрбүтүм НБК көстүбүт. Аха, аха, НБК-лын биттер. Туох этэ. Мен первые шаги уллади. Эми киһи Сүрэх баҕатынан. Сүрэх баҕатынан, ага. То, конечно, ону үлэ олох вау тохпор буолбатах этэ, кынан баран. Но Но то билиҥҥээҥи дьүрү көстөр. Ата көстөр, опыт була. Биһин тэһин хайа таапыт. Чысхаан диэн кимий, Чысхаан диэн кырдык туохта. Онно то быйхаха тугур кэлэһэ таапыт. Тосынан биһахалар бэйэбит тоҕо диэт морус буолуохтаах чысхааннаахпыт диэн ол бренды хайатаахпыт Очо эми киинэҕэ эми режиссердаабыт оонньообут этим буллаҕа дии. Ол кэнниттэн билигин оттон бу бүтэһик проегын Александр Лукин Михайловичан булчута дии. Онно эн бу ыттаах браконьеры оонньоотун эмиэ биир чаҕылхай оруоллартан биирдэстэрэ. Бу киинэбит оттон биһи бу Саха бэчээт уонна Александр Лукин кыттыһан проектара буолар дьэ. Онуттан кэлэр бу сылга күһүн былааннанар. Бу үлэн туһунан баҕалас Бу онно уллана чэ эрийбиттэрэ. Короче, ролл бар диэбиттэрэ. Блогер. Так, сен токуйдугун. Чэ, проектка хорошо олох билеспин мараз. Онтон биирдэ бабаттатат диэбитим. Туох оруолай диэн. Блогер онно комедийный. Мин былаана нар драманы ньуһуртаам диэн. Комедийный олох бастакым тугум. Онтон дьэ хайдар оонньуурун мин диэн дьиэ курдук маннык эрэх-торох хайыы Онтон тиийдим, наар тиийбитим Василий Борисов ыдьар, Аҕа театрын артыыһа Алгыс Макаров ыдьар, Ньурба. Аха, Ньурба государственный театрын главный режиссера. Федот Львов ыдьар. Тиийэ баларгытта дьуунну ем Аны өссө комедийный ыттаахпын. Этэн толкудан хаалсыахны ол кинилэртен. Ата оны хадара хаятым оны аны драма бит конечно, умса мехтаатым. Комедия булла. Аны этэбин ол комедия хаан аны комедия оньото. Онтукам дьолох онну хаята дьэ. Дьанааты көхсүгүттэн күүскэ тарбаата. О дьахадах хатанааты наат тылбын үөрэтэ онно примерно төбөр оҥорон көрөбүн. Бу киһи хайдах буолуохтаа, муннук буолуохтаа, оннук буолуохтаа. Кырдьыган серьезный баайыгын дии кинилэргэ дии онно комедияҕа чо бастыгы хардыым. Бастыгы хардыым. Аха, ол иһин аны булаан ти табаарыстарбын хайыбыннар Дмитрий Башевы хайаан ыллым. Харахпар ойуулахан кини Дмитрий Башев бэти үчүгэй органикалаах диэн хадыры үчүгэй бааты тутта хаптар ди. Онтукатын естественно баары аха естественно бааты аха ону ол киһини анаатым онно ол киһи били манератын хайыһатаатым а чэ онно ти Алик Алига хаятым Алига ити комедийнайдары барыларын хатан атым токуйдаатым ити дьоннор хайдах аналлар онно хайдах естественно оонньууллар диэн ону булаана Ми с годами отточенный туох буллаҕа диэти мастерство. Ону мен хайдар эти төбөбөр хаттым, онно примерно оҥорон көрдүм. Бу киһи хайдах буолуон сөбүй? Ыттаах блогер Ошо блогер дие, браконьер буолбатах. А то блогер браконьера эсе зоо тох короче туох зоолюбитель да ыттаах маннык каракый. Ону как это совместить диэн туох вопрос үөскээтэ онно чэ по характеру хайдах буолуой бу киһи вроде бы это мин сирэйим гулиом ли туох буотах була тыманнык романтическая туха барбат бэлтэбит хаха эрэй буолла онно сырыттаах онно сытыахтаах хаттах онно чөдө хаятын токудаан токудаан онтон чэ примерно маннык буолан сөбүттен онно туох задрот киирдэ сразу олох били на техниканы кытта хайыр аха ыттаах аны уллаана кини доҕоро ытар да ол ытын буллаҕына наһаа таптыыр дьэ онно ол ытын кытары дьэ хайыр онно дьэ тоҕо манна кэлэн хааллай. Хаччын иттин. Хаччын иттин уонна плюс плана контент. Били контент обычно хайдай мин бэйэм страницаҕын хаһан даҕаны хайаҕатах ким подписчиктэрим вашаяқтар. Ону булана дьону көрөмүн контент хайарлар хайдай. Те ону муну гыналлар айбыта тугу усталлар, тугу хайыллар, сыалай туох буолла диэти үлэ. Сыалай алгоритм үлэ. Ону дьэ Чаны хатынааты токуйдаан примерно таҕыста, уонна че маннык маннык буолан сөбүттэн таҕыста, то онно хайдара билин көрбөтөҕүм, ол материалын көрбөтөҕүм. Ол иһин бу үчүгэй оонньообуппун, ол куһааны ол чаҕылхай диэн билбэппин, короче. Мин обычно бэйэм туохпун критично көрөбүн. Кинотеатрга били киинэ бэйэм уһулуу киинэбин көрөбүн. Дьэ хаһан видео диир ол оннук олорааччыбын. Ол иһин Дьон барыта иин көрөр курдук. Аха, хаддара оннук дискомфорт үөскүүр. Ол таха морал хумаарааччыбын. Бэппин бэйэм бэйэм үлэбэр наарын тохту хайыбын. Строго. Строго. Уонна манна инник кыммытым эбитэ буоллар, инник кыммытым эбитэ буоллар диэн Ол хаҕан аттан туохпа хин биир киһи олорон истээн опытыран иһэр, онон бир ол хаалан иһэр булаачы. Вот, оннук курдук. Аха, онтон Лукины кытта үлэлиир хайдах этэй? Хаска Александр Лукин онтон шөй бааты хайыр кини буллаана атын режиссердук курдук бота хадыр хада хахалыы баатык олорор ону хокку Олорон да инник буолбатах иннин били хайаан барбат. Маны бадьыгынаабах хайа олорор онно ааттан арай ты маннык гыннахпытына инди курдук хадара оннук үчүгэй баатык. Кини киһи кылыйбат. Обычно улаана киһи үлэлии дьэн били ыксаа да ыксаа хайа да хайа буолуохтана киһи кылыйан бар. Онно чэ хадара гынан бүтэр хобу киһи диэн оннук буолааччы. Ону хадара үчүгэй баатык. Ону тугу истэр? Били хааска наар общий хартыны көрөөчү буолар. Тубуолну үлэлии сылдьар, ону булаана кэлиҥҥи маны хүбэ биэрэн. Хүбэ биэрдэххинэ ону шубаатык истэр. Э, маннык көр хааскары маннык булуон сөп. Ону дьиҥинэн площадканы кынауктаах. Били все-таки режиссер баа була дьон эмиэ тиэн хосуҥаах курдук ону тиэн хайаҕаккын ону улаан Свои пять копеек. Аа, ну мин тиэмин аты ону бидere этем момун биирдэ кулгаамын ис иһиттэ. Ону тыдара неловкой баалаалын хааска токуйда э кырдьык буолуон сөп эбит диэтэ. Онно чээнник шубаатык ылыммыта тол картина киирбитэ. Онтон хардара истэр эбит онно хайыр эбит тимин хайаабытым. Санантан хокку. Үчүгэй. Бу киинэ тонна били туох ти Бастакытын Саха сиригэр инник саҥарар кыыллардаах иһин буолара күүтүллэр. Аха, туга ити оҥоһуута олох ыарахан. Ди Хорсун. Хорсун. Олох дьэ үчүгдүк табыллан таҕастаан дьэ эмиэ тестаары проект диэн холоро актерскай састаап да үчүгэй съемочный туохтан художниктар хас биирдии үлэһиттэрэ барыта олох тщательно олох барыта профессионаллар. Оператора деген гик выпускница деген. Аха, ти эми требовательный эте. Олох бир хартына тоғрасы. Биринчи хоҕус. Биринчи гаха. Онтон би буланы олор аты күнүм олор атын яппая алаам булал. Күн аралар онтон тохта ебекин конечно процесс булан. Де ыксан ради ди онда хаята хана уже эми ту атмосфераны жадан боле. Онду кымна олорон. Спокойно олорон. Онтон хаан келди. Онтон була бидде Уолаттар уһуллар тахтарына ол туох да билинчиктири диэбин теманы уоран көрбүтүм. Картина такая дьыала үчүгэй этэ. Олох это, это того стоило. Сөп, Данил, онтон осынча киинэбитин быһаарыстыбыт, эн билин оттон бу биир тарбахха баттанар республика биллэр народнай театрыгар дии режиссерунан үлэлиигин театрга Дьэ, то үүнэр көлүөнэттэн хайдах кэлбиккиний? Тыл үүнэр көлүөнэт кэнниттэн былаана хайаабытым. Биир сыл үлэлээн бараммын АГИКка актерскайга киирбитим. Аны биир сыл үөрэммитим. Анна еще баатык үөрэнэ сылдьаммын былаана. Мин вообще кыра мечтам, то кыра была. В основном бу колледжи имитерим бараммын олом мечтам тоҕо Саха театры. Саха театрга олох оннук көрөр этим. Ынырык бары ынырык үчүгэйдэр. Аны театрга киирдэххинэ били театр это храм дииллэр этэ кырдьык. Олох киирдэххэ атын атмосфера олох үчүгэй бу атмосфера киһи эрэ онно үлэлиэн баҕарар, айыан-тутуон баҕарар онно мечтам этэ. Аны ол ана ол актерскайга набор недобор буолбут Дмитрий Башев эрийбитэ миэхэ. Данил, короче, актерскай халыытыы барыахха диэтэ. Үлэлээри дьэ Ча, хорошо, баран хайан көрө хайа. Тиийдибит иккиэн Дималы Байшаптын. Арай киирдиит диэтилэр. Ол мин жестко үөрэнэ астым. Дима эмиэ киирдэ, үөрэннибит, онтон ол үөрэнэ сылдьан кини чуска барбыта, үлэлии. Бэйэм хаалаабытым, онтон үөрэнэ сылдьаммын, чэ, короче, хайым, оло бүтэриэхтээхпин, үөрэниэхтээхпин диэн. Аны били барбыт темалар бупла. Колледжка уже система, система Станиславского и так далее, и так далее была. Онон дьэ ол үөрэнэ сылдьаммын хардара туох буолаалла. Туох иһиттим. Саха театра эмисте оһуой диэн. Короче, бу курстан кими да ылбаттар үһү дьоммун. Хайаан хаалдым, улу ханаам түһэ хаалла. Оо, дьэ хайдах гынабын, ээ, чэй диэн бараммын, короче, эмиэ свободный плавание барааллым. Тикиини устааһына, хайааһына, аны Урайан үөрэххиттэн урайан барбытым. Онно муммуттар хааламмыттар этэ. Аха муммуттар хааламмыттара. Онно уже муммуттар үлэлиидьэбит, хайаатыбыт, онтон буллаҕына Ол бастакы курска ыртахытына уже Саха театра миэстэ хоҕуй диэтилэр да. Баҕар дьиҥэ көстүө эбитэ Оттон буолуо да. отол курстан киирбэтэхтэрэ балаҕа. Дьиҥэ хылаайа гиттан киирэллэр буолаҕа дии. Оттон онно хандар анык диэбиттэрэ олох хайаан хаалбытым. Төбөтүм бу Майаҕа таххар Дьылҕам быам таппыта буолан мин аны холоро билин тахыбытын кэмсимэппин. Холоро шибат үлэлии дьон. Аны чоннук булаабыта. Онтон буллаана дьэ киинэлэргэ һырттым, хаятым, онтон буллаана бидде Аркадий Михайлович хоох буолбут диэн туох кэллэ. Ол иннинэ били хайыылар этэ дии. Фейковай информация тарҕата сылдьыбыттара дии. Аркадий Новиков өлбүт үһү, хайаабыт үһү иннин. Онтон былааны эс хайдан полой бидде. Эник диэбиттэр харазыр ийбитим. Ылбыта ровно. Э гастролга баран иһэбин диэбитим. Мин хардара чобуну эргитэммин э тугура ыйытыахтаатым диэмин. Онтон хаямамын ча хардара хардан кэпсэтэллэрин диэми хардара испэ хайыһан аабыт. Онтон буллаана уже бириэмэ иһин астаҕа дии онтон буллаана түүн арай Женя диэппи барып Да, ханна бааргыный диэтэ. Это онно биһиги дьон тур, короче, бардыбыт оҕонньор суох буолбут диэтэ. Эс диибин, хайда-хайда Ото суох буолбут диэн төлөпүөнэ быстан хаалла. Эс хайда-хайда онто тураммын хайаатым билэр дьоммор этэлээтим кырдьык буолаабыт эбит. Онто ол түүнтэн оннук хайаан барбыппыт, онно Кайм хомойуох иһин дьиннээх буолааллаҕа дии ол сурах. Онтон буллаҕына Туту куһаҕанай диэрдэттэн Оттон туох ханаалаах дьон итинник хайаабыттарын билбэппин. Икки тэйин тарханаачыбыта. Пүөрүү тааста онтон буллаҕына Анна Никитична короче миин ыҥырда. Кэлэҥҥин бу воин театрыгар биһини спектакль туруорун биһини гастролга онно тиийбитим ким баар этэ? Огдоочуй баар этэ. Огдоочуй баар этэ, Анна Викентьевна баар этэ, Аян Стручков баар этэ, Варя Егорова баара уонна мин киирдим. Режиссер быһыытынан онно ити Туяра Стручкова били сценкалардаах ти кыракый. Сценкалардаах, уонна Аркадий Михайлович икки сценкаларын маннык холбоон ыла спектакль оҥордубут. Ол новый спектакльнэн дьэ бу 16 лугу хас эрэ үс үс ый иһэр 16 лыгу кэрийдибит. Верхоянскайга массыынанан тиийэ-тиийэ. Онно чэ үчүгэй бааһырыы буолбута, онтон буллаҕына ол көөчөөн көрө тугур үлэлээбитим аҕыйах ый. Онтон буллаҕына кэлэн 16 сыллаахха Ходулап театрыгар уже режиссерун кэлэн үлэлээбитим. Онтон үлэбин аҕалаабытым. 16 сыллаахтан 16 сыллаахтан. Сүрүн режиссер диэҥҥин да? Ду биир режиссер бар Оһо, ото иккиэбит режиссердар. Кини булаана тюс режиссера, мин булаана Хотулап аатынан народный театр режиссера. Очо сүрүннээн барытына эн. Оттон наада сүрүннээн. Ото бары бары сүрүннэн. Сөп. Онтон осынан бу режиссер диэн эн санааҕар били бу автор этерин транслируйдуур быһа тиэрдэр дуу эн анаҕар эбэтэр холобура бэйэтин тугун эрэ эбэн интерпретациялаан тиэрдэр режиссер мин оттон мин буллаҕына бэйэм эти иккиттэн боруобалаһыртым бастаан была спектакль булаана ити хаҕана туох то уже театр условно театр бар этэ то уже туох тоһуох он уже именно режиссер идеятын этэр да олор бу произведение лаҕын ону произведение через эн произведение уларытаҥҥын. бэйэн туохун этэҕин. Хеп ол оннук баар этэ. Но улаана кэлэн бараммын мин суорун омоллоон күөх күөх көппөнү турарбытым. Аны улаана барыта олох тух барыта былыр это былыргылыы диэн буолуо да натуральный театр короче иһиттэриттэн астарыттан хаҕалаан этэргэлэ оһохторо умайа турар инники курдук олох олохтоох курдук оҥордум андара туосана дьон инниги андара ирдиир этэ ол кэмҥэ хайдах баарынан хайдах баарынан аха тугу толоруппакка текстын даҕаны кылгаппакка хайаабакка барытын олох күөх көппөнү булуктаан курдук турурдум дьэ дьон эмиэ сөбүлээбит этэ онтон буллаана ол кэнниттэн ырыкыны пыспатыгар турбутум онну уже эмиэ суорун омоллоон тубу кирдээх киһи туһунан Тимеши бааттахыбыта оттон дьэ уже сыыйа-баайа туха условноска киирэн бааттым. Онно буллаҕына Манчаары туһунан спектакль хайаабытым. Мин буллаана бэйэм чүйэбин буллаа дии. Онно чүйэ буллаана Чоочо баай дойдута. Хэп онно Чоочо баайы наар мин земляга буоларын быһыытынан наар хайыыбын, көмүскүүбүн, кини куһаҕан киһи буолбатах этэ диэн. Тэтиннэ эмиэ туспа тус кэпсээн, туһунан кылы передача буолуон сөп. Но ону буллаҕына мин студенный дьоммун ол Агиикка үөнэ дьоммун Сергей Потапов Мэҥэ Халлаан уола Манчаары Баһылай диэн спектакль көрдүм. Онно буллаҕына эмиэ Айдаан таххаадьыбыта Роман Дорофеев оонньуур Манчаарыны диэн. Хай хадда Роман Дорофеев ол хадда Манчаарыны оонньуу ин диэн маннык сына халгынга тохтор баалар этэ. Кэпсэтиилэр. Кэпсэтиилэр. Ону улана кэлин истибитим Роман олох ынырыктык долгуйан туран оонньообут диэн. Онтон тый даҕар диэн мин ону Сергей Потапов үлэлэрин наар урутуруккаттан биһириибит. Ону тиэмин көрдүм. Көрө олороммун олох олох бараалым. Бу хайдах Роман Дорофеев бэйэтин тугунан кыра оҕо суҥуохтаах киһи. Кынан бары кини бу энергиятынан бу Геннадий Туран тайаптааҕар улахан курдук буолан көстөр этэ. Ынырык энергетикалаах. Ынырык энергетикалаах. Онно ол олох ах бэрдэрээсим хатта ханнык оҥоруохха сөбүй, хаттан оҥоруохха сөбүй диэмин. Ону дьобу кырдьык саха театра диэн улуу сир диэмин олох аны ынырык сүрдүк оҥорбут аны буллаана чоочо баай тугун Дмитрий Михайлов оонньообута. Аны бу быраатын бастаан ырык сүрдүк сыһыаннаахтар. Оо, дьэ, быраатым дии дии олох үрүҥ көмүс курун устан ылан биэрэн чэ оннук. Онтон кинилэр кыдылар маннык аддар чэ маннык конфликт хайаан хаалар. Незначай. Ол конфликт ити аны хахалар биһи хайдахтар бити бэйэбит анары гордый норуоппут дии. Бырастыы гын диэн улаханнык өссө былыр өссө туга табыллаа. Онно ити туга мэһэйдээн бу хайдахтаах курдук бу убайдыы бырааттыы дьон маннык хайааннар итинник туох хайаалалар да конфликт конфликт аха ону буллаана о дьоннорыктык оннук оло өйбөр олох туох кэлэн хаалбыта мас кэлэн хаалбыта Оны ити теманы хаддара өссө сүрдүк раскрывайдыахха баар этэ диэн хаддара хайаабыт. Онтон буллаана ровно ити театрга үлэлии дьоммун дьэ бу хайдах гынан мин бу чоочо бай тугун хайдах гынан оны диэн чөкөрүш туох киирдэ. Аны буллаана Куту очо мин чоочо бая Аны буллаана ким кинигэ бар. Федор Колесов Манчаары ой Тэппээк ойуун тиһэх кылыныыта уонна Манчаары буола сөҕүрүйбэт тапталы диэн маннык чараас кинигэ бар. Онно буоллаҕына бу конфликт Чоочо баай уонна Манчаары конфлигар иирсээн буолбут. Чоочо бииргэ төрөөбүт быраата бар Тэппээк ойуун диэн. Тэппээк ойуун былаана бу мин Чүүйэттэн Чүүйэ алааһы Бөкө диэкинэн алаас баардааҕын диэн. Ол онно олорбут киһи. Мин күтүөтүм онно оттуур. Э ону оттуу сылдьан этэр этэ. Лохоумба ону маста тураллар этэ. Тит мастар. Били дьиэ кылаата буолар спокойно. Ону хаһан эрэ биирдэ оо сылдьан ким эрэ ыйыппыта. Хада бу мастары тоҕо ылбаккыный туохха диэн. Акалаак хаддап буламмын да ойуун олорбут сирим киһи абааһы киһитээри гынаан диэн. Ол дааҕын алааһа диэн маннык өбө халаабыта. Онтон ол кинигини ааҕа олороммун ол алаас туһунан аахтым. Онно кырдьык тэппээк ойуун олорбут. Онно били ойууттар кэлэннэр кинини били охсуһа кэлбиттэр ыланнар дууһатын хаайан ылмаска хаайан иһэрбит. Үгүстээх ойуун эбит. Ону бу киһи дьэ бу Манчаары Баһылай уонна бу ким Чоочо баай конфликтарыгар төрүөх буолбут кини диэн кэпсэнэр кинигэҕэ. Ол Быттааны Сүөдэр эмиэ ити бииргэ төрөөбүттэр. Булалар бииргэ төрөөбүттэр. Чо үһүөн бырааттылар буолтара. Хаамай кыралары тэппээх үһүн. Аны улааны мин дойдугар били ол Чоочо баай били сүөһүтүн тыһыынча сүөһү оҥороору тугун үүрдэрэр, улахан туох оҥорор ритуал. Оны эргэ бэйэтин туруоттарар, тоҕус тоҕус эргэн туруоттарар. Ол хайабыт сирэ Чүүйэҕэ баар. Ону буллаана Ол эргэлэр тураллар. Туох эргэлэр бааллар, канан бары көрдүү бардаха булбаккын, алқа сотунну дьаҥын көрүөххүн сөп. Хэп, ону ити барыта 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 дьиктилэрдээх уонна баар туох буллаа дии. Ити уонна мин бу олорор сирбэр барыта ити бу чоочо турар туга хайаммыт аны билин чоочо бай ханна көмүллэн сытарын ким да билбэт. Тоҕо Манчаары ханна хайдах этэргэ омуннаатаха хайдах дьүһүннээн наска этэн оса таҥастаах этэй допустим. Онтон чоочо генне тохтоо. Хэбискэ хойуска мерланнар оон мэллэр. Онтон литература хайда хэбискэ хойуска суруйааччы тугааһар, цензураны ааһар. Онтон холора Манчаарын герой оҥоруохтаахын, бу киһини антигерой оҥоруохтаахын. Ол та хайда бу киһи докумуон хоҕоро миһинди. Ол иһин ити эмиэ бар. Ити ити туһунан блин уже киһи токуйдуон наада. Онтон ол спектакльбар хайаан бараммын ол кинигэни ааҕан бараммын эмиэ үчүгэй идея киирдэ уонна Надежда Ильинаны кытта кэпсэтэммин спектакль хоруйтардым киниэхэ. Ол спектаклым туох диэн ытыллыбыт ох төннүбэт диэн. Онно ити эти ол тэппээк алхас кыраам иһэр ылан Манчаарыга Илбис кыһыны гэнэмэр. Илбис кыһыты киһи өйүн буккуйар туохти. Онутун сэриигэ, утарылаһыыга, охсуһууга тиэрдэр буллаа дии. Ону буллана нар дьол чоочону хайыһыйдьар, онтон бүтэһигэр чоочо өлбүтүн хайаабытын кэнниттэн кырыһа өһүллэн хаалар. Ону ол кэлэн тэппээккэттэн кырдьаҕын оонньо мини хэригин таһай кэллим. Эммии маннык кымыккын диэн. Мин бу абаҕабар бу харахпын химэн тураммын өстөһөн дьиэбиппин барытыгар төрүөт энэбиккин диэн. Ону ол ча тэппээк этэрчээн өссө даҕаны этэр киһигин өссө даҕаны эн олохтооххун миин таһайан туһа ол мин сыһа гыммыппын билинэбин диэн. Эн билигин бар мин ити абаһа кыһын буканнаахтык өһүлүөм диэн. Ол кэнниттэн дигини Ньурбаҕа тиийэн олорон кэргэн тахсан хайаан олорор диэн. Тоҕо эрэ онно тиийэн ороспуойдаабыта хайаабыта биллибэт. Ону миэхэ хайдах маннык ылан көрдөххүнэ, этим миэхэ дьиҥнээх буолуон сөп. Биир биир версия. Аны ол тэппээкин барыта олорбут сирдэрин барыта баар. Туох билин все об этом доказывает. Сэм Данил, Антон режиссер быһыытынан туох сыаллаах-соруктаах, миссиялаах киһи буолаҕыный? Оттон мин уссанан режиссер быһыытынан биһиги бу туохпутугар саха историята олох уох дии. Оччо оскуола тугун ылан көрүөххэ. Базатында. Биһи уланы Россия историятын үөрэтэбит, Египет историятын үөрэтэбит да. История дии. Онтон саха эрин историятын чаа уох дии. Отон национальный культура бар дии. Отон ити хитэтэ ох. Олох күскэ хитэтэ ох. Холобура ылынар эрэ оскуоланы ылынар. Ди? Онтон большинство оскуолаларга оннук ох ди. Биһи холобура это патриотизм диэн хайыыбыт. Олох но бэйэбит историябытын билэппит. Нэһилиэкпит историятын. Ону буллаана ити хайыһатыбын. Мин бу спектакль через холобура оҕолор ааҕаллар тугу произведениены. Но произведение автор туга этэ сатаабытай манан. Холобура чэ кыһыл ойуун ылан көрүөххэ да кыһыл ойуун вообще ол куйаар была ити иһэр ынырык элбэх туох дии. Мен холобура аны этэллэр дии киһи жизненный багааһыттан тутулуктаах бу кини туга ис содержаниета. Мен холобура итини урут хаһы ынара студенты дьаммын ааҕан бан башшый диэбэтэ. Это о чем диye кутта мээнэ көрөһөспүт. Онтон бу уже үлэлии дьаммын хин опыттанан бараммын аахпыппар хайдар Ойуунскай биографията тахан кэлбитэ. Бу кыһыл былаас кэлэн да дьону барытын туруоран хайаан будуражы гынар да бастаанньа оҕотторор хайыыр уонна кэлин тиһэҕэр ол дьону бу ол дьоннорун оҥортоон иһэр. Ити ити билбэппин ити онтон баар таблица саһара маата олохатын ааҕан ити биһи Хоруйааччыларбыт оло дьин чахчы улуу дьоннор ити иһигэр ынырыктаах элбэх информация сир. Очо трансляторбын диэтин дуу, интерпретаторбын Мин скорее интерпретатор буолуп. Мин булан через этот бу произведение через бэйэм ханаабын этебим. Бэйэм режиссер быһыытынан хайдах көрөргүн? Ага, оттон, конечно, эмиэ дьон эмиэ хайыр, на два лагеря хайдыһар, но мин. Өйдөтө сатыыбын диэн, бэйэм позициябын инник диэн көмүскэнэбин. Дьоҥҥо өйдөтө сатыыбын диэн. То баар сыһаны өйдөтө сатыырым буолуо диэн эмиэ баар баар билбэппин бу хепке гынабын диэн Но в рамках дозволенности. Ханнык режиссер үлэтин биһириигиний диэн Сергей Потапов диэтин ханнык спектакль уонна бу чорботуоҥ этэй? Сергей Потапов. Сергей Потаповы олохтон ой диэн олохтоохтук көрөбүн. Онно кини үлэлэрин наар отон көтүтэбин. Кынан баран кини олох үчүгдүк турарар диэн билэбин. Онно наар студенна дьоммун кини туохтарын произведениеларын көрөбүн. Тон Андрей Савич үлэлэрин эмиэ билэбин. Тон биһи режиссердорбут хаха режиссердара олох олох үчүгдүк турараллар. Ону туохха бараһа Былырыын хаас Каргополь диэн Архангельскай областка Каргополь диэн куоракка барар дьон театральная пристань диэн онно тиэммит оннук народнай театрдар тохтор буолбута. Архангельскай область народнай театрдарын күрэҕэ биһиэхэ били улуустааҕы алыптаах мааска диэбит курдук сөп. Онно кэлэннэрчэ спектакльдарын көрдөрбүттэрэ. Холобура гроза көрдүбүт. О дьолох ынырык үчүгэй тугу көрдүбүт онтон олорон аат олох булааллыбыт. Кинилэр дьэ от точки запятой барытын хайылар. Аны улаана онньу дьоннор били темперитоннорун түһэрэ мэһэллэр бээлэрин тохторун эппэттэр Биһи грозаны хаста-хаста аахтаппыт да хаста-хаста турордахтар да. Ону Олорон аата олох аны буоллаҕына ынырык неудобно хандар олох били хайаабыккын дии-диигин көрө сатыыгын. Иккилии үстүү чаас ол оннук турараллар. Ону кэлин толкуйдуум биһи режиссердарбыт ынырык да үчүгэйдик туруораллар эбит диэн. Даниловтан бу народнай театр сайдыытыгар туох наадыный? Холобура бу республикаҕа народный театр элбэх дии. Бу таһыма сөрдүүрүгэр, өссө сайдарга. Оттон народный театр эти биир өттүнэн туох холобура миэхэ билим отуттан тахаар сылдьар тон бары үлэлээх хамнастаах дьон онно өйдүөххэ наада бу учууталлар бу хуопардар бу быраастар музей үлэһитэ, маҕаһыын үлэһитэ да. Кинилэр былаана бу киэһэ үлэ чааһын кэннэ. Эп үлэ чааһын кэннэ итак алайҕан тиэн оҕоон десантта ылаан тиэн дьиэр хаалыра онно репетицияга диэханнаат. Кэлэн бу мииттим оҕолу хара грубо говоря да. Но кинилэр кэлэллэр. Эп народный театр основата артыыстар. Артыыс бу кэлэр дьон, народ Ол иһин народный театр. Бу норуот кэлэн манна. Кинилэр буллаҕына театр куһаҕаҥҥа үөрэппэт. Театрга киһи кэлэн үөлээннээхтэрин көрсөр, үчүгэй баҕайытык күннээҕи проблематтан хайыыллар да уонна тугу эрэ хаҥаны билэллэр. Уонна киһи бу внутренний зажимтан да буоллун, саҥарар үөрэнэргэ, обществоҕа хайдах сылдьарга киһи үөрэнэр уонна народный театрга күрэхпит ох бу алыптаах маска буолар иккилиһи буола буола но эти туох аҕыйах биһи былаана дьонно дьиҥинэн бу народный театрдары кытта тиэмит биһи былаат спектакль таһаарар көрдөрө көрдөрө консервациялаан иһэбит уже уровень хааларын хааларын дьиҥинэн ханна да тиийэн кыттан да хайаан онно уже киһи өссө хайдан кетер холобура ити 19 сыллаах бу ини биинэн Хабаровскайга барып овация диэн онно тиийэн бараммын дьонум били онньоро дьыбыт обычно биһи спектаклинна карты хайыбыт турукка киирэбит дьоммун үчүгэй баҕатык манна хиэттээн тураллар онно чэ хас биирдии киһи оруолунан чээн бу киһини оонньуугун оннук туохун чон дукаан туккуйдаа диэн маннык топ биэриэм кырдык бу олох 5-6 мүнүүтэ иннинэ де уонча мүнүүтэ иннинэ да быыс сабыылаах барыны хиэттээн тураллар онно ортолоро хаама дьамын тахайыбын орто тыыммытын уоскутабын короче уонна дьэ олох күүскэ оонньуубут Биһиги бу кэмҥэ ынырыктык репетициялээтибит, үлэбэ төлөлөннө. Онон дьэ тохто буолбатаҕын курдук дьэ олох иэйэн-куойан туран онно оны этэбин наар. Оонньуургутуттан удовольствие ылын диэн. Самое главное ол киһи удовольствие ыла оонньоотоҕуна өссө үчүгэй олох бу киһи этэргэ дылы туох баар тугун барытын норуокка берэн туран оонньоотоҕуна ынырык үчүгэйдик. Истириэһин да аҥардас тахсар Атын курдук аха аха. Уонна то бу зритель махталын тыаһа да. Бу хаамай туох булаа ди. Ол оннук кылан бараммыт дьэ хайыбыт. Ону ол Хабаровскайга сылдьаммыт хайдах маннык единый механизм булаалла. Хэп. Ол иннэ дьоннор туран атта ким маннык тарпанар турар да хайыча маннык туох хаатан турукка Онтон олох адыр онно маннык туох булаалла. Оннук гынан турабыт. Олох дьон бөҕөтө көрөн турар таҥаспыт хаппытын олох тириим бөҕөтө. Туох буолаалла? Эмискэ бу барыта чумпуран хаалла. Даже бу уот тыаһа иһиллэ буолла. Мин хайатахпын һэ. Дьонум олох маннык команд тураллар. Уонна онор үчүгэй тишина. Умиротворенность, да? Внутренний покой. Онтон чэ чэ диир олох чэ диэн хаайда это быысаһалынны диэн оонньоон хаалаатым. Ынырыктык оонньоотулар. Олох кэлэ-кэлэлэр бэйэлэрин кытта били икки антагонисты маны хабар халаһаллар. Это хабар халаһыктар да маны тутуһаллар. Олох маны таҕастарын быылы пук гыныр дылы хайаан таҕастылар. Онтон олох бүтэһигэр аны хахалыы тылынан оонньоотубут. Нууччалар өйдүөхтэрэ уһуо диэн ааппыт. Онно дьэ короче маннык субтитры иһин хоруйдуубут экраҥҥа. Ону кэлэн баран бөхтүлэр. Атын дьэ спектакль бүттэ. Быыс сабыллары иннир олорор дьоно ытыы олороллор. Онтон кэлэн улахан режиссер эттэ. Это маннык туох дьүүллүүр сүбэ председатель. Зачем вы так сделали? Онтон Ну, нужно, наверное, да? Ага, ну, это очень мешало диэн. Потому что это туох дьону маннык хатан олороллор. Кинилэр бүтүлүө маннык текст тахар. Он что-то сказал, та-та-та-та-та диэн. Лишний тугу Ага. Ону кинилэр булана ол организаторда булана эрдэттэн тугу потребовали. Инник кымархатына бэйти вас не допускаем диye курдук. Иһи тугу хааргатын бэйхаттан билиэхпит диэн. Инникке сылдьан киһи эмиэ бэйэтин түмсэр уонна уже оннук хаҥа туохата хамир. Наһаа үчүгэй буолбуппут да. Туохсунан бу Алампа тэрини били театр киһи утуйбут иилэрин уһугуннарар диэн этэр дии бу саха театрын төрүттээбит киһинник диир. Это эйиэхэ бу театр чугас дуу киинэ чугас дуу? Дьэ, Сүрэххэр дууһаҕар быаргар. Оттон Ити вопрос колоргар хатабын. Это миэхэ олох иккиэн иккиэн олох үчүгэйдэр. Оттон үчүгэйдэр булар оттон туох. Чугастара мин булаана театр буллаата мин олоттугум ба. Үлэн. Үлэм. Онна этэргэ эйгэм аха. Антон була киһи аны манныктан холор киинэ миэхэ туох айыр биир наар биир туохха хыртахына киһи хайаан хаалар. Түспэтиэн хаалар һэ онтон олох били наар биири токуйдуу сылдьаҕын онтон хайда да киһи били отвлекайся гыныахтаах дии онто бу киинэҕэ үлэлээн уже манна уже темпоритм атын тугу атын онно уже киһи сэргэхсийэр онтон дьэ ол сылдьаҥын эмиэ били спектакльга санаан кэлэҕин ыы маннык гыныахха эбит диэн ону оннук бу миэхэ буллааны иккиэн бу арахсыспат Аргыстар. Аргыстар. Дьолону сор. Диэн курдук дьэ. Ханныга дьолуй, ханныга суруй диэн. Оттон маннык буолуон сөп буну эргийэ диэн сөп хайа титтем. Бир туох чэпчэки үлэ буолбатах. Киһи барытын токуйдаан таһаарар, барытын через себя ыытаҕын. Иһин бир киһи психологически даҕаны, морально даҕаны иһин бир через себя ыытан бу детищем была. Оны тугу оҥорорун барыта толкуйтан тахара тиммэһин бир через себя через себя через Олох улахан интеллектуальный үлэ барар. Оттон курдук аха. Аны буллаҕына дьону кытары эмиэ кэпсэтиэххин наада, дьон мнениетин эмиэ истиэххин наада. Вот оннук курдук. Сөп. Онтон уопсайынан бу саха киинэтин туһунан ханнык режиссер үлэтин сөбүлүүгүнүй кэнники кэмҥэ ки ханнык киинэни сөбүлээн көрдүҥ? Сахалар киинэ. Аха, саха киинэтин. Оттон саха киинэтэ дьэ олох Этэллэр дии. Даже в России снимают кино где? В Москве, Питере и в Якутске диэн да. Онон то оннук буолла. Кырдьык бу бу хаҕалынааһыныгар хайдах этэй? Уонна билин ханна тиийдэй? Да? Оттон мин режиссердэр үлэлэрин тубарларын эмиэ көрөбүн. Оннотон эмиэ бу чорботон бары үчүгэйдэр. Бары эмиэ туспа үлэлээх, туспа хатуохтаах дьоннор уонна бу саха киинэтэ хайдарыгар эмиэ маннык кылааттарын биэрэр дьоннор. Мин олору ынырык куску убаастыыбын уонна бу киинэ тахсарыгар төһөлөөх сыра, төһөлөөх туох да бириэмэ, ньиэрбэ барарын бэккэ диэн билэбин. Онтон бары бары үчүгэйдэр. Киинэ үлэлиир дьоннор бары. Кимҥэ уһунуоххун баҕараҕыный? Дьэ, эмиэ олуйан кэлэн Олуйан, олуйан туран. Бара, оттон Ото ким дэгэр барабын? Ото ханнык оруолтан аккаастанан ити кими оонньообоккун? Маннык диэн бар. Нет маленьких ролей, есть маленькие актеры диэн дии. Холобура арай кими баҕарар оонньуохун сөптө чоҕуна. Хайа баҕарар оруолгу ылынангын оонньуохун сөптө. Бэтэр туора иһин биир маннык туохтааҕым буолуо дии баҕар. Ну, хох, скорее хох. Биһи нар үчүгэй уонна куһаҕан диэн араарабыт. Онтон куһаҕан Кэнниттэн көрдөххө дьиҥинэн эмиэ үчүгэй буолуон сөп. Ону биһи наар маны клеймо аайамэһэбит. Бу куһаҕан буола да куһаҕан, үчүгэй буола да үчүгэй диэн. Онтон бу киһи предысториятын билбэккэ, бу киһи хайдаҕын билбэккэ биһи инник Тоҕо кини куһаҕан буолбутуй да диэбит курдук толкуйга. Онна итинник мин сыыһа диэн онно инникке киһи хайын сөп оннуттан мин тон оруол биэрэллэриттэн астынабын оннуттан ити холобура ол блогер оонньоон көрдүм оннуттан опыт буоллаҕа дии онно неизведанное киһи хайаан иһэр оннуттан все копилку кэлэн иһэр Саха киинэтэ олох феномен дииллэр дии. Феномена туохханы иэн санааҕар? Сахаларга. Сахаларга. Сахаларга дьоҥҥо да? Саха норуотугар. Саха тан олох именно сахалар диэн бу саха хэрийэр үөскээбит дьоннор да бу биһи республикабыт многонациональная республика онно кэлэн баран биһигитини барыбыттан айылҕабыт итимниир онно бу айылҕа биһи олорорбутуттан учуутал онно олор Дмитрий Дмитрий Давыдов үлэлэрэ эмиэ үчүллэр. Кини эмиэ бу ону ити кэпсиир, хайыыр, ону уһулар, ити эмиэ атын туох атын көрүү буллаа дии. Кини буллаана атын өттүттэн көрөр. Онтон бу хаха киинэтин оҥорорго эмиэ хадат диэн баара хайбый. Отуосанан бу хаха бу допустим историяны ылан көрүөххэ да, олору үчүгэй баа историялар хайбыт. Кынан баран биһиги ити историяларбытын атаан туохха таара иликпит. Россия уровнер. Таххан эрэллэр ити кимнээх Степан Бурнашовтаан ити айттайын таҕыста диит. Кынан баран эмиэ хайаан хаалла да. Ити уже баран эрэр процесс барда оннуттан уже не остановить буолуо уонна тен механах просто биир уонча сылынан хаха киинэтэ улахан туохха почетка буолуо дии Ото кэлин туох холобура элбэх баа хартыына осунан элбэх баа киһи киинэ өстөрдү кистэр буолбатын оттон. Бу кэнники тахсыбыт киинэлэри биһи көрдүбүт. Тимир даҕаны хапсыһыы, хапсыһыы эмиэ Вячеслав Карпова доҕотторугар, үөлээннээхтэригэр ийэн тун сөбүлээбэтилэр дии. Это, конечно, тон спорный вопрос. Ага, конечно, это киһи... Киһи улаҕаны тохтор конечно. Ага, киһи олоҕун устар наһаа ыарахан. Ону улаана это опыт, куһаан даҕаны опыт, это опыт. Hem bir киһи нарылла даҕаны идеальный гыммат. Hem bir киһи кыра оҕо хайда сууллан баран суулла-суулла туран хаам тутуһан хаама үөрэнэр дии инни курдук биһи осунан сайдыыга баран иһэр булаатын киһи интен уруок ылан хайыктаах үчүгэйгэ талаһыахтаах оннуттан биһиги конечно киһи сыстаҕына хайыахтаахпыт критикалыахтаахпыт киһи сыһар хас биирдии киһи сыһар ону биһи ол киниттэн ордук буолаарыбыт то кинини сиили хайыахтаахпыт ол сынан биһи иллээх буолуохтаахпыт диэн А то сын дьиҥнээх маннык үчүгэй субъективная критика холобура сайдыыга тиэрдэр буллааньа Тиэрдэр холобура театр критиката кини ну профессиональный критика театральная критика дии Ото бу дьэ эһи театргытыгар Ойуунускайга бу Кыһыл Ойууҥҥа тиийэ туруораҕыт дии. Өссө ханнык авторгытыгар үлэлиэххин баҕараҕыный? Мин былаанна быйыл биир дойдулааҕым Василий Васильевич Скрябин диэн Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ лабаата баар. Бу Чүүйэттэн төрүттээх киһи. Эн аймаҕыҥ. Мин аймаҕым. Бу Санкт-Петербурга постпредство баар диэбилин. Бу постпредствоны тиийэн с нуля оҥорбут киһи, тэрийбит киһи. Бу Анатолий Собчагы кытары тиийэн кэпсэтэн. Бу Таврическай дыбарыаһы 4000 хаханан толорон, бу Владимир Владимирович Путины кытары маннык кэпсэтэн, ол хаҕана ким Собчак туга зама Владимир Владимирович Путин этэй. Кинини кытта тэҥҥэ оннук олорсон кэпсэтэн. Бу Михаил Ефимович аллар атаһа. Онно кини үлэтин туһунан кэпсээтэххэ буолунай кэпсиэххэ Бу киһи быйыл былаанна аҕаон сыла буолла. Төрөөбүтэ кама биһи кэккэбитер хуох хомойуох эдэр баасаһыр өлөн хаалаахтаабыта ол туохха постпредство үлэлиһиджет. Ол постпредство үлэлиһиртаҕына икки тыһыынчалардаахха звонок кэлбит Питерскэй туохха постпредствоҕа Кремльтэн. Владимир Владимирович беспокоит, позовите, пожалуйста, Василия Васильевича Скрябина диэн. Но Василий Васильевич нету живых, вот оннук маннык диэн. Аны холобура, маннык токуйдаатаххына чэ ол ата үчүгэй отношения сылдьыбыт. Ол киһитин буолар билин атын эмиэ атын хартына буолуон сөп этэ. Ону холобура мин кини туһунан холобура дань уважение Мэҥэ Хаҥалас бастакы лабаата. Уонна бу постпредство бастакы туга. Бастакы да бастакы барыта. Хэп. Кини туһунан спектакль туруорумаарыл. Да спектакль хайыы дьабын, толкуйдуу дьабын, онно бу күһүн бу театральный сезон аһыллыытыгар бу Василий Васильевич Скрябин аатынан кини аатынан спектакль автобиографический спектакль оҥоруохпун баарымын. Ол онно түлэлэһэ дьабын. Блин, туох көрдүһү дьабын? Сценарист суруйар киһи идеям бар, ону эттээн-иһиннээн биэрэн бу туохха таһаарарыбын. Уонна бу биһиги уонна хаамай туга Дмитрий Петрович Ходулов аатын бу Василий Васильевич 1992 сыллаахха головалыы олорон Эһиги театргытыгар анаабыта. Сентябрь ыйга 425 дьаһалынан бу Ходулап аатын Хахалартан бастакы СССР народный туохтаах званиялаах артыыс аатын бу Майтааҕы Дмитрий это Майтааҕы народный театрга иҥэрэр. Оннук гынан билигин бу Ходулап аата үйэтитилиннэҕэ диэн уонна бу бу театр ол Ходулап театра Василий Васильевичка эмиэ билин кини кини аатын үйэтитэр курдук гынан үлэлиэхтээх. Ити маннык баран иһиэхтээх бырасыас курдук. Ол иһин чэ биһиги бу улуу дьоммутун, киэн туттар дьоммутун умнуохтаахпыт, кинилэр холобур оҥостуохтаахпыт уонна кэлэр ыччаты оннукка иитиэхтээхпит диэн сылтан суруктан кырата кэсээрэхэр элик. Сэ билин буллана ти эмиэ мэҥэлэр Анастасия Диодорова туһунан киин устаадьабыт. Бу буллаҕына Анастасия Диодорованы билбэт киһи диэн суох паралимпийскай чемпионка, серебряный призер, Европа чемпионката. Быйыл былаана хүрбөт сыллааха кини туһунан киинэ уһулла сылдьар. Онно буллаҕына улахан артыыс кэлээри сылдьар. Ким бары сестры диэн киинэнэн билэллэр Татьяна Аренгольц кэлэн уһуллуохтаах. Биһиги сахалар олох аҕыйахпыт дии. Уонна этэргэ дылы барыга барыта баабыта. Наука буоллун, культура буоллун, спорт буоллун, туох буоллун. Бу чисто сахалар мөлүйүөнү кыайбаппыт дии. Бу мөлүйүөнү кыайбат норуот бу аан дойдуга итинник тугу эрэ атын дьоннор бу ситиһиилэринэн ылан көрөр буллаххына биһиги аҕалар улуу омукпут диэн хайыахпытын наада этиниэххэ наада онно биһиги ити биһиннибитинэ кэлэн ааспыт убайдарбыт историяларын кинилэр олохторун кинилэр оҥорбут дьыалаларын барытын билиэхтээхпит үөрэтиэхтээхпит уонна кинилэр туохтарыгар холобурдарыгар ыччаты ииттэхпитинэ биһиги саха норуота өссө даҕаны элбэххэ тиийиэхпит уонна өссө элбэҕи даҕаны аан дойдуга этиэхпит дии саныыбын. Хорошо. Чы Данил махтал. Биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар, вопростарбытыгар, ыйытыктарбытыгар хоруй биэрбиккэр, эйиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны театр салайыгынан көрүүнү туйгуна сайда турдун. Уонна элбэх киинэҕэ эйигин көрүөхпүт диэн эрэнэбин. Махтал. Спасибо.